Dè a chanar sa Ghàidhlig airson ghost na Beurla? Ann an Leòdhas, anns na Hearadh, taobh siar Rois agus ann an Uibhist a Tuath, 's e taibhse no uaireannan taibhs a chluinnear. Taibhse no taibhs. Cluinnear am facal bòcan. Bòcan. Ann am Beinn na Faoghla, Uibhist a Deas, Èirisgeigh, Barraigh, Muile agus Earra-Ghàidheal, agus canar tamhasg ann an Tiriodh, Colla agus Giogha. Cluinnear manadh anns an Eilean Sgitheanach agus mu dheas ann an Ìle, Diùra agus Colbhasa. Manadh. Ann an dualchainntean eile, tha manadh cuideachd a' ciallachadh omen no portent. Ach chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig.